Eesti inimeste elu on viimase 3 aasta jooksul läinud halvemaks. Sel ajal on riigis otsuseid langetanud Reformierakond. Kaja Kallase valitsemise ajal oleme jõudnud Euroopa kõrgeima inflatsioonini ja sügavaima majanduslanguseni. Mis kõige halvem, inimeste toimetuleku ja majanduse hävitamine maksutõusudega jätkub täis käigul. Ettevõtjad ennustavad, et Eestist võib saada Euroopa kõige kõrgemate toiduhindadega riik. On ainult üks erakond, kes tahab ja suudab valetamisega võimule tulnud Reformierakonna ikke lõpetada. See on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. EKRE on alati seisnud meie inimeste eest. Langetasime valitsuses olles makse ja pöörasime majanduse kasvule. Viisime ellu poliitikat, mis tõi hinnad alla. Meie valitsuse ajal maksis diislikütus alla 1 euro. Kutsun kõiki eestimeelseid inimesi koonduma meie erakonna taha, et lõpetada Reformierakonna režiimi märatsemine. Ühisel jõul suudame pöörata inimeste elujärje tõusuteele, kaitsta oma keelt ja kultuuri immigratsiooni eest ning aidata noortel oma kodu luua. Meie seisame sinu eest. Meie seisame Eesti eest. Tere tulemast saatesse EKRE esimees Martin Helme. Tere õhtust. No kahtlemata ühele erakonna esimehele on oluline uudis, kui erakond tõuseb Eesti kõige populaarsemaks, aga kui vaadata nimelisi uuringuid, siis Eesti inimesed meelsamini näevad peaministrina Kaja Kallast või Urmas Reinsalut. Mis sellest reitingust kasu on, kui inimesed teid peaministrina ei näe? No kõigepealt jah, see õnn või õnnetus, et reiting liigub siia või sinna poole. Loomulikult kõik poliitikud vaatavad, loomulikult kõigil poliitikutel teeb head meelt, kui sinu toetus liigub üles suunas, aga noh, see on see dünaamika, mida me tegelikult jälgime, mitte see, mis tänasel päeval konkreetne number on, dünaamika minu mõelest on üsna ilmne. Meie toetus on olnud väga stabiilne, alates valimistest ikkagi kogu aeg tõusujoones olnud, aga väga stabiilne ja nüüd minu meelest on ära käinud selgelt ka krõks Reformierakonna toetuses, et küllaltki hästi pidasid nad vastu sellele, et nad kevadel tegid noh, valimistel mitte luba saanud asju, et nad siin suve läbi olid probleemides ja et nad sügisel sattusid sellesse suurde Vene rahaskandaali või Kaja Kallas sattus Vene rahaskandaali. Püsis, aga nüüd on krõks läbi käinud ja ma arvan, et Reformierakonna toetus langeb veel tükk aega ja päris kõvasti. Aga mis puudutab nüüd esimehe populaarsust, siis noh, mea väidan seda, et kui sinna oleks küsitlusse pandud 3 nime korraga, Kaja Kallas, Martin Helme ja Urmas Reinsalu, siis Reinsalu oleks ikka 3. kohal. Nii et noh, need on niisugused ilusad mõttemängud või numbrimängud. Aga millal teist saab kõige populaarsem peaministri kandidaat? Ei oska ma vastata, aga ma olen üldiselt üsna kindel, et meie toetus on ikkagi üles poole ja loomulikult Eesti selline poliitiline loogika on, et erakonda seostatakse väga tugevalt erakonna esimehega. Seda me näeme ka ju Isama puhul. No kui võtta Norstati uuring, siis tegelikult EKRE reiting on olnud, nagu te ütlesite, väga stabiilne. Et ega suurt kõikumist pole olnud, väga suuri protsente teile pole juurde tulnud. Pigem lihtsalt Reformierakonna reiting kukub. Miks te reitingut ei kasvata? No, ma arvan, et noh, esiteks natuke oleme ikkagi kasvatanud, aga ma vaatan asja tegelikult väga positiivse nurga alt niimoodi, et olukorras, kus Eesti kõige suurema ja popima konservatiivse erakonna, rahvuslik konservatiivse erakonna toetus püsib muutumatuna või isegi natukene tõuseb, on kõvasti kasvatanud oma toetust Eestis siis väiksem, konservatiivne ja ennast rahvuslikuna positsioneeriv erakond, mis ise enesest ju tugevdab seda nii-öelda rahvuslik konservatiivset tiiba. Ilma, et meie vahel oleks olnud ühendatud anumate süsteemeks, ei ole toimunud meie arvelt. Ja see on noh, minu jaoks väga positiivne uudis. Loomulikult mul on hea meel, et Isama on meist kaugel selja taga veel, aga ja jääbki sinna, see on ka selge. Ja neil on kindlasti väga raske hoida seda, mis neil praegu on, sest et noh, see on selline noh, üle välja kokku tulnud asja, aga ma kindlasti ei kiriste selle peale hambaid. Aga teie kunagi see valitsuse peaminister Jüri Ratas ütleb, et EKRE ei õnnestu sellele reitingule ehitada poliitilist sisu, et see pall vusiseb tühjaks.
Ma ei oska vastata sellele jutule. Ma olen kuulnud, ma ei tea, 10 aastat, kuidas me ei saa valimiskünnistki üle ja siis meie lagi on 10% ja meie lagi on 20% ja me ei saa kunagi valitsusse ja noh, las räägivad. No olukord on ju praegu selline, et tegelikult kogu elu on koalitsiooni vastu. Kas seda ohtu ei ole, et hakates seda edu nautima, te lihtsalt mängite üle? No ma ei, seda ma ohtu ma ei näe, ma arvan ikkagi, et tõesti see, mis Eestis toimub ja Eesti no, meie silme all käib alla, noh, täiesti nagu väga laias mõistes käib alla, majandus käib alla, ühiskondlik sidusus käib alla, inimeste usaldus oma riigi vastu käib alla, see küsitlus, millele sa ka viitasid, eks ole, minu mõelest selles nagu palju olulisem tükk oli see, kus öeldi, et 51% Eesti inimestest tahab erakorralisi valimisi, noh, see on minu mõelest pommuudis, millest peaks nagu palju rohkem rääkima, mida see tegelikult meie demokraatiale tähendab. Kõik meil käib alla ja see on otseselt seotud ju sellega, et meil on kõigi aegade kõige käpardlikum valitsus, kes lihtsalt ei saa mitte millegiga hakkama. No propagandaga sai veel hakkama, aga mitte millegi muuga ta ei saa hakkama. Majandus on tuksi keeranud, eelarve on tuksi keeranud. No, kõik, mida puudutab, kõik läheb hukka. Nii et see vastutus selle eest, et elu läheb Eestis igapäevaga halvemaks, on konkreetselt ju valitsus vastutus. Ja ega need samad inimesed, kes täna on võimul, paremaks seda asja ei tee, sest nad ei tea, kuidas teha, nad ei taha teha, sest et see on nende tehtud olukord ja nad jätkuvalt seletavad meile, et, noh, et kõik on hästi või nii peabki olema. Aga reaalsus poliitikas on ju praegu see, et järgmised 3,5 aastat Reformierakond otsustab, kes Eesti riiki juhib, sest lihtsalt rahvalt on saadud selleks mandaat. Kui raske ja keeruline on jälgida siis, noh, nii öelda varumeeste pingilt, teades, et te valitsusse ei pääse? Aga ma vaidlen vastu sellele, et meil nüüd 3,5 aastat Reformierakond on võimul minu meelest niimoodi jätkata 3,5 aastat lihtsalt ei ole võimalik. Noh, Eesti inimestel ei ole võimalik taluda seda, mis praegu toimub järgmised 3,5 aastat. Ja noh, see poliitiline kapital on nii kokku varisenud, nii Eesti 200, kes maadleb künnisega, kui Reformierakonnal endal. Tegelikult ju noh, sotside toetus on kõige paremini püsinud koalitsiooni erakondadest, aga põhimõtteliselt ilmselt ainult tänu sellele, et nad koalitsiooni sees on küllaltki kõvasti ennast nii-öelda esile tõstnud ja vaielnud koalitsioonikaaslastega. Et see kokkuvarisind poliitiline kapital ei võimalda jätkata niimoodi, nagu nad on teinud seda esimesed 1,5 aastat, ehk lihtsalt kõigist üle rullides, lihtsalt tuima pannes, nii nagu selle idavedude skandaaliga, lihtsalt pannaksegi tuima. Et see ei saa jätkuda 3,5 aastat ja siin ma uuesti tulen tagasi selle erakorraliste valimiste teema juurde, et see, et 51% Eesti inimestest ütleb, et lahendus täna selle poliitilise patiseisule on erakorralised valimised, ma arvan, see protsent hakkab veel kasvama. Muuses, teie esialgne plaan oli esile kutsuda erakorralised valimised. Me mõlemad saame aru, et Eesti põhiseaduse tingimustes see on sisuliselt võimatu. Ta on raske. Ta on raske, aga mitte miski ei ole võimatu. Aga kuidas, mis see teie plaan on siis? Ma ei hakka detailides oma plaani selgitama, aga ma ikkagi noh, ütlen nüüd seda, et meie plaani keskne osa on obstruktsioon riigikogus. Selle obstruktsiooni tagajärjel lõpuks väsib koalitsioon ära ja kui neil enam ei ole isu või võimet või võhma teha seda, mida nad tegid meile kevadel, mida nad teevad praegu, tuua ühiskonda lõhestavad ja inimesi vaeseks tegevaid eelnõusid parlamenti või ka põhiseaduse vastaseid eelnõusid parlamenti, siis ühel hetkel nad murduvad. Ja selle murdumise käigus, kui valitsused hakkavad vahetuma, kui see valitsus vahetub, kui järgmine valitsus ei tule kokku, siis me liigume iga sammuga lähemal erakorralistele valimistele. Tähelepanelik Riigikogu istungi vaataja saab aru, et tegelikult see obstruktsioon sellisel kujul Riigikogus on kokku kukkunud, et Isamaa ja Keskerakond on tulnud obstruktsiooni tagant ära. Kas nad vedasid alt või said aru, et selle taktikaga kaugele ei purjata? Jah, seda võib küll tõdeda, et me oleme põhimõtteliselt üksi selles võitluses, et seda noh, nii ta on. Võib ütelda, et mõned eelnõud on, mille osas on ka Keskerakond ja Isamaa valmis
siis obstruktsiooni tegema, aga mitte laial rindel. Ja ma ei tea, minu hinnang on see, et nendel ei pea närvid vastu. Lihtsalt öeldes, et nad kardavad, et see ei leia avalikku toetust ja noh, nagu me siin saadet alustasime, kõik poliitikud vahivad protsente, aga ei ole, see ei ole ammendunud ja see ei ole lakanud toimimast. Me ei ole veel jõudnud selle võitluse tuumani. Mis mõttes närvid ei pea vastu? Mulle meenub, et kui siin kas või saalis toodetavaid meeme vaadata, mida reformierakondased meelega jagavad, siis paari päeva eest hakkas silma, kuidas teie ja teie isa muutsid suhteliselt rahul olematuks, kui Mart Võrklaev sõna võttis. Et kas olukord tõesti on nii sant, et enam viisakast jutust valitsus ei saa aru? No Mart Võrklaev ise alustas väga ebaviisaka, ta tuli suhteliselt triviaalset eelnõu esitlema ja lihtsalt hakkas puldist ministrina noh, sõimama ja laimama riigikogu liikmeid täiesti suvaliselt, et noh, ja juhataja lasi sellel juhtuda. Aga see muidugi kirjeldab teatud mõttes seda noh, väga pinevat seisu, mis riigikogus on. Ei, ma pean selle ajal ikkagi silmas, mis ma ütlesin, et närvitepe vastu on nende noh, mure on või nende kalkulatsioon on, et tulevad eelnõud, mis ei ole ühiskonna jaoks nii selgelt polariseerivad või nii selgelt vastuvõetamatud, nagu on näiteks automaks või nagu on näiteks siis tsensuuriseadus või vihakõneseadus või mingid teised seadused, tulevad mingid suvalised eelnõud, mille puhul inimesed küsida, miks te sellele tegite 200 parandusettepanekut ja noh, vastus on väga lihtne, sest et me teeme kõigele obstruktsiooni, sest meie eesmärk on tänane valitsus maha võtta ja kutsuda esile erakorralised valimised ja selleks tulebki teha kõigele obstruktsiooni ja loomulikult, kui mets rajutakse, lastud lendavad, seal on ka eelnõusid, mille vastu mul isiklikult ei ole midagi, mille vastu meie erakonnal ei ole midagi, aga see on osa plaanist ja aga noh, Keskerakond ja Isama seda sellisel viisil ei näe ja arvavad, et see hakkab sööma nende toetust. No Ratas on astunud sammu kaugemale, ta ütleb, et seda poliitilist kultuuri veavad Riigikogu saalis kolina alla Reformierakond ja EKRE, kes istuvad ühes tõllas. Istute siis ühes tõllas? No minu meelest see tõld, kui siin kasutada selliseid väljendeid, on Eesti riik, mis kolinal veereb kuristiku poole. Ja selle tõlla peal istume me kõik ja kui me selle tõlla kurssi ei muuda ja kui me selle tõllale pidureid ei pane, siis meil kõigil läheb väga-väga halvasti ja arutada seal juures, et olge nüüd viisakad ja ärge segage kutsarid, kes kindla käeliselt tüürivad meid kuristiku poole, on minu mõelest sündsusetu ja vastutustundetu. Aga kuidas teie opositsiooni liidrina ette näete, et kas seda dialoogi on võimalik muuta ka rahulikumaks või ikkagi need jalgade ja rusikate trampimised jäävad? Aga mis dialoogi? Mingit dialoogi ei ole. Poliitilist dialoogi. Riigikogus ju ideaalis võiks olla ju poliitilise dialoogi ja kompromissi otsimise koht. Ei, see on lõppend. See on lõppend. Mingit dialoogi ei otsita seal. Ja seda Eesti poliitikasse seda aega ei tule ka? Ei, võib tulla küll, kui me pöörame puhta lehe ja saame uue Riigikogu koosseisu. Võib tulla küll, aga selles Riigikogu koosseisus normaalselt enam võimalik ei ole. See kaev on nii ära mürgitatud, et seal enam võimalik normaalselt töötada ei ole. Ja kui saali jõuavad automaks, riigi eelarve, lõpphääletusele jõuab vaenukõne, mis siis saab? Siis peab rahvas tulema appi meile, Toompea platsile. Ega muidu nad ei kuula. Me oleme näinud. Avalik arvamus valitsust ei huvita. Ei huvita, et 77 000 inimest kirjutas alla petitsioonile. Ei huvita, et 2/3 tahab peaministri tagasi astumist. Ei huvita, et parteide protsendid on sellel Eesti 200 on 1/3 sellest, mis tal valimistel oli. Avalik arvamus ei huvita. Opositsiooni protestid, seaduslikud protestid ja obstruktsioon ei huvita, panakse tuima. Seadused ise ei ole mingiks takistuseks tänasele valitsuskoalitsioonile, et teha, mida nad tahavad. Et minu meelest siin järjest vähem jääb järgi muid variante kui see, et tegelikult peavad ikkagi kodanikud tulema tänavale ja avaldama meelt selle vastu, mis meil toimub. Ja see ikkagi jääb kõik põhiseaduse ja rahumeelse meeleavalduse juurde või on teil... No põhiseadus annab kõigile kodanikele õiguse meelt avaldada.
No te olete öelnud, et tegelikult selle lahenduse võti on see, et Kaja Kallas astub tagasi, aga te pole ju tegelikult kunagi öelnud, et EKRE lõpetab siis obstruktsiooni. No mis mõte on Kallasel tagasi astuda, kui see kõik ei lõppe, et see lõputu küünlapäev kestab edasi? Kaja Kallas peab igal juhul lahkuma. See, no, tal puudub igasugune moraalne autoriteet ja poliitiline kapital. Ta võib küll olla tänasel päeval endaga väga rahul, sest et ta on selle väga tõsise, ma arvan, Eesti poliitika ajaloo ühe tõsisema poliitilise skandaali esialgu üle elanud. Aga no, ta on nii palju kaotanud oma poliitilist manööverruumi, oma poliitilist tegelikult jõuvaru, et mingi suvaline järgmine, palju väiksem asi, võib ta vabalt murda. Aga need, no, tema peab igal juhul lahkuma, aga meil probleem ja tülid on ju meil väga selgelt selles, et tänane koalitsioon viib ellu mitte legitiimset poliitikat, viib ellu põhiseadus vastast poliitikat, perekonna vastast poliitikat, rahvusriigi vastast poliitikat, jõukuse vastast poliitikat ja no, kas seda viib ellu Kaja Kallas või Mart Võrklaev või Kristen Michal või Lauri Hussar, no, tegelikult erilist vahet tõesti ei oma. Muuses, kuidas teile tundub, kas Kaja Kallas on olnud hea teie õpilane? Reformierakond tervikuna, jah. Oskab niuhi võtta küll, jah. No ma pean silmas seda, et EKRE poliitikud reeglina ei kipu samuti erinevaid süüdistusi omaks võtma. Et, miks te ikkagi tema peale pahased olete, kui ta põhimõtteliselt teeb teile EKRE-t? No, et ikkagi väga oluline asi maailmas on aru saada, et mitte meetodid ei ole need, mis loevad, vaid eesmärgid on need, mis loevad. Poliitikas, noh, see vorstivabrik on ikka vorstivabrik, et seda teevad, see on aegade algust saadik on poliitikat ikka tehtud, noh, ütleme siis niimoodi, et mitte alati kõige puhtamate siit kinnastega. Aga küsimus on selles, et mis on su eesmärk. Küsimus on see, mille nimel sa teed neid asju, mida sa teed ja noh, meil on täiesti diametraalselt erinevad eesmärgid. No teie eesmärk on talle võimalikult palju kahju teha, et ta saaks kriimud külge ja rohkem hääli ei võtaks. Ei, see on liiga lihtsustatud. Meie eesmärk on Eestis põhiseaduslik kord taastada. Põhiseaduslik kord on, Eesti on rahvusriik, Eesti on jõukas rahvusriik, Eesti on suveräänne riik. Ja tema töötab iga päev, igas otsuses neile eesmärkidele vastu. Aga põhiseaduses on selleks ju olemas tegelikult protseduur. Peaministrile saab avaldada umbusaldust, miks te seda ei tee? Sest meil ei ole hääli koos. Meil ei ole ju hääli koos. Ja nii, no, mis me siis läheme selle umbusaldusavaldusega? Et tänaseks päevaks on see umbusaldusavaldus mõnes mõttes ju ka hiljaks jäänud. Oli mingi momentum võib-olla siin mingid nädalad tagasi, kus seda oleks pidanud tegema, isegi teades, et hääled ei tule kokku. No, ma pigem arvan, et see Kaja Kallase usaldushääletus tuleb siis, kui meil pannakse mõned eelnõud usaldusega seotult saalis hääletusele ja siis võib küll juhtuda, et sealt ei tulegi usaldust. Ehk siis te nõuate praegu asju, mille jaoks teil tegelikult käed jäävad lühikeseks. Teil ei ole seda jõudu. Aga me töötame selle nimel, et vaat, hea, nagu ütlesiks Ameerika kardimängi hea mees teeb endale rohkem võimalusi, kui ta eest leiab. Räägime eelarvest ka. Valitsus asub piirama laenamist, teeb lõppu üle jõu elamisele. Miks EKRE selle vastu on? Ilusad loosungid, eks? Ainult, et tänane valitsus on liigub ju täpselt vastupidises suunas. Laenud suurenevad, laenud igal aastal, kui Kaja Kallas on olnud võimul, on laenatud rohkem juurde, eelarve on läinud rohkem miinusesse, riigi kulupool on kasvanud rekordtempos ja valimistel lubati, et see lõpeb ära ja näe, võta näpust, nüüd me näeme esimest eelarvet, maksud tõusevad, laenamine suureneb jätkuvalt, eelarve miinus on jätkuvalt suur, kõik, mida nad on lubanud, kõik, millest nad on rääkinud, kogu nende enese mütoloogia sellest, et nemad oskavad majandada ja hoiavad rahanduse korras, on ju ribadeks. Nii. Sellest ei ole mitte midagi järel. Aga Martin Helme positiivne plaan, kuidas siis riigieelarve korda teha, kuidas teha lõpp sellele laenurallile ja üle jõu elamisele? Eks sellele teeb lõppu reaalne elu ise. See, no, 5%-sed intressid ikkagi muudavad kõikides riikides selle laenamise. No, tõmbavad sellele ikkagi väga korraliku piduri peale. Meie traagika on see, et nendel aegadel, sellel 10 aastal, kui laenu sai põhimõtteliselt miinusintressiga ja arvestades inflatsiooni
Need ajad on läbi. Nii, need ajad on läbi ja me siis ei võtnud laenu. Me oleks pidanud selle ajal tegema kõik ära, mis meil vaja oli teha, sest et siis oli see laen tõesti tasuta. Nüüd enam ei ole. Aga meie tänane valitsus ju tegelikult kulusid ei piira. Kui me vaatame seda, et Rail Balticu peale 250 miljonit pannakse huugama selgelt surnud projekt tänaseks päevaks, kõik saavad aru, et surnud projekt, aga raha kulub edasi. Mingite tuuliku projektide peale 100 miljonit lähevad selge, et see toob meile ainult kallima elektri ja noh, teda investeeringuks nimetada ei ole mõtet, et noh, see kulutamise ralli toimub edasi. Nii, aga sinna juurde lihtsalt loetakse meile moraali. Kuidas see suur pilt kokku saab? Et kuidas saavutada siis see olukord, kus rohkem ei pea laene juurde võtma ja kuidas põhimõtteliselt tulud ja kulud oleks enam vähem tasakaalus? Noh, võti on ikkagi eelkõige selles, et majandus tuleb kasvama saada. Ja majandus, sellega tänane valitsus jälle tegeleb tagurpidiselt, et kõik, mida tänane valitsus teeb, kahjustab majanduskasvu, kahjustab võimaliku edasist majanduse laienemist, ettevõtete investeerimist, töökohtade loomist ja kõrgemat tootlikust. Nii, siin lühikest vastust ei ole, aga ikkagi majandus tuleb kasvama saada. See tähendab nii bürokraatia vähendamist kui ka maksude vähendamist ja see tähendab muidugi ka seda, et me peame tooma osad investeeringud, mis meil eelarves on, sadades miljonites on valed investeeringud, needega ei peaks tegelema. Teile tuttav rahandusministeeriumi ametnik Lättemäe ütleb, et SKP peaks 4 aastaga tõusma 27%, et majanduskasvu arvelt saaks ütleme, tulud ja kulud tasakaalu. See on ju tegelikult võimatu. 27% 4 aastaga. No jah, ma väga hästi tunnen Lättemäed ja tema loogikat ja noh, see on kalambuur. See ei ole päris. See ei ole tegelikult nii. Et see on lineaarne arvutus, et praegu meil on kulutuste tõusunurk on selline, eks ole, majanduse tõusunurk on selline ja siis me peame, aga majandus ei ole lineaarne. Ja noh, seal on nii palju muutujaid, mis tegelikult selle arvutuse noh, muudavad mõtetuks. Nõus, et ega me 3-4 aastaga tõenäoliselt tasakaalupunkti ei jõua, aga noh, ei peagi jõudma. See ei ole asi, mille pärast me peame nagu ööund, peame me kaotama selle pärast, et meil massiliselt lähevad firmad pankrotti, tööpuudus hakkab kasvama, inimesed vaesuvad. Need on asjad, mille pärast me peame muretsema ja kui me selle korda saame, siis tulevad meile maksulaekumised ja paraneb ka eelarve positsioon. No kui mõni irvamas ütleb, et praegu Martin Helme vastus oli sama ümmargune jutt nagu valitsusel see 400 miljonile supermaks, et kus nagu tegelikult ei tea keda ja mida maksustatakse, siis mis te sellele irvambal ütlete? Ei, ma ei selle irvambaga ei hakka vaidlema, sest et ma ei ole valitsuses. Kui ma olen valitsuses üks päev, siis ma teen selle konkreetse ja detailse plaani igal juhul ära. Sellest ei ole pääsu ja teen sellise, et ta töötab. Mul on väga selge arusaamine, väga selge nägemus sellest, mida on vaja teha Eesti majanduses, Eesti eelarves, Eesti maksudega selle jaoks, et asi läheks paremaks ja läheks kiiresti paremaks. Aga minul ei ole valitsus vastatud, kui Kaja Kallas tuleb küsima, et ütle siis, kust see raha võetakse, siis see on rumal jutt. Eelarve protsess, majandusprotsess on nii suur tervik, et seal ühe mingisuguse jupiga ütelda, et tehke nüüd meie eest see ära. No see nii ei Teie alternatiivse eelarvega välja ei tule? Ei, miks me peame tulema alternatiivse eelarvega välja, see on valitsus vastutus. Kuulge lõpetuseks, viimasel ajal on kuluhüvitised toonud EKRE-le peavalu, et kas te olete aru saanud, kas Grünthalil on siis hübriidmootoriga auto, mis sõidab nii diisli, kütuse kui bensiini pealt? Mina küsisin Kallelt, mis värk on. Kalle ütles, hakkasin tulema oma kodust Tallinnasse tööle, panin autopaagi täis, autol läks tööle mingisugune häire tuli, et rike on. Jätsin auto tee kõrvale, kutsusin sõbra appi, lasin tal paagi täis ja tema toimin Tallinnasse. Ma ei näe probleemi. Kui nii on, siis nii on. Et kuluhüvitised muidugi ma näen siin hoopis teise nurgalt kogu need kuluhüvitiste möllu, mis käib. Et see seda on ära selge. Ei saa lõpetada? Ei, kõike saab ära lõpetada. Meil vist ei ole nii palju aega, et rääkida, kuidas seda teha, aga praegu me loeme kuluhüvitistest jälle selle jaoks, et Kaja Kallas ei oleks uudistes oma halbade asjadega, automaksude ja muude asjadega. See on ju selge PR-operatsioon. Martin Helme, suur tänu, et leidsite aega, et tulite esimesse stuudiosse. Selline sai tänane saade ja see nädal esimeses stuudios. Tagasi oleme teisipäeval, nii et olge terved ja uute kohtumisteni.